Asmi rran ad kem-qelɛen, aẓar-im yuẓ-d akal. Anda akken i ɣ-sexnunsen i nenǧer targa yemmal. Mi d-usan ad kem-sserɣen i nemtawa ɣef yal timsal. Ass-a nwan ad kem-skuffren, tiɣri-m tcerreg agrakal. A taqbaylit win mi zemren, isem-im werǧin yemmal. Isem-im werǧin yemmal. Ilmend usmekti n tedyanin n 80 akked 2001, aseggas-agi n 2025, le MAK d unabaḍ ad d-ssiwlen ɣer tikliwin timeqqranin ɣef timunent n teqbaylit. Ass n 20 di yebrir-agi, ama di tmurt, di Lpari, di Montréal, di Londres, di Philadelphie, di San Francisco, di temnaḍin nniḍen deg umaḍal, ad nkemmel amennuɣ deg ubrid n tlelli i wudem imeḥbas d wacḥal d asfel i yeswen amezruy-nneɣ. D tiɣri i yal yiwen ad d-yekk nnig tugdi u ad d-iger iman-is akken yufa, i wakken taqbaylit ad tt-id-yuɣal leɛnaya-s, ad tt-id-yuɣal wayla-s.